Haini hai naidi sini Triprasa lokorok sini Dewan Bari VC o haini hai sini Triprasa ba sini Tripura mothani kormini rabar rok soksajak mani 30.Bagma o Tongkwchang ni halok hafarno tuiwinai tonglaifano tini o BJP hafang phaimani yagolo nini Tripura mothani kormi simi yogliya BJP bai Tripura mothani bai kwbangma sini je chathai nungthai tongmani sini Triprasani je chathai nungthai tongmani aborokno suda phiyogliya tini o sini Tripura mothani kormini rabarno sokmani yagolo BJP ni or jagarogo bwkwrwnglaimani chwng nugui tongo norok nai tongdi sini 30.Bagma o Dewan Bari VC ni kuar kami o haini hai sini borok 6-7 jonani je Bagan sokjakmani no tui kwrak majra yafarnai hwnwi 21 ta je kami lukuni chokdri rokni bisingtwi sini twi khama moyalni panchai biprohori Jamatia ni khuktwi sajakmani chwng khwnawi tongo naidi lukurok abono norok sadi Triprasa lukurok tini o je Tongkwchang halok hafarno je naitugui tongnai Triprasa lukurok norokno sadi tini o saboni khoti wngwi tong tini o norok nainai di barbarno tangnai ekdin sigang chwng sawi mankhana sini je 30.Bagma ni je sini dagutom tei sini da chondro songni rabari sokjakmani 120 kani hai o jaga o 15,000 ni slaibo kwbang bufang tongo rabar sokjakmani kaisa phano sal barliya khaiwinai tini o chwng sabrung brung sini killa Bagma o Tongkwchang halokno twiwi tongnai sini buwagrani thansani mothani je borok rok kuno phano kok phirokya karwi tongmani yagolo phano tini o borok manai naliya tini o salbrung no salbarya kharinai sini borok ni je chathai nungthai kwbangma no soksawi tini o norok nai tongdi abono tini senai hwnwi sini je panchai tei khama moyalni panchai biprohori Jamatia ni khuktwi khlaijaknai hwnwi bo sawi tongo naidi abono kaisa koimung hwnkhe omono jotto Triprasa rok chwng bai chwng walai suklai ba chwng property nosto khailaimani keboni labya chini ni khoti aboni bagui no jottono no koijago norok abo haikhe khaikha hwnkhe jottoni no har jit tongo haisi sini jefru 2021 sini ADC election paimani yagolo chwng khoroksano phano luksan khaiya khoroksano phano chwng property nosto khaimani nukjai phiaba tini BJP paimani yagolo chwng sabrung brung sal barliya haisi abono saka Tongkwchang halokno jodi ni BJP rok hamjakya hwnkhe yabri kwrak senai hwnwi sini panchai ni khuktwibo chwng khwnai naidi tei sini nokphang rokni khuktwi tei khoroksa dara ni bagan bo khamjak maikani ganda bo sok khaijak bobai sing tok sabani sai to na dara sagadi nini bagan je miapro je khammani apro nung bo nung nogo de tong tong mani nogo tong mani gangke nini je bagan khai tongple bo horo de khang koito somoi rogo ni idea ani idea hangkhe yang 11টা 11:30 12টা dige rogo ni horni gangke nini robot bagan to khangwi thangkangke nini robot bagan le koikha ni rok tongmani koita bufang rok tongmani ani robot bagan khe motamoti 200 kasakasi tong 200 kasakasi gangke oro jagao nung ni bukhale bom haima tong ba seba rokno nung yaksi sulbani de musung naike ba dusman rok to de to ani bangile koino nang dusman nugya bo seba bu horoka bo to bang koino berma yaksi samaya gangke chwng oro kaisa ya chwng kwbangma jagao maike chwng robot bagan rok hodolaimani chwng nuglai tong gangke maike jodi choliwi tong gangke chini thinango chini kungbara rok ni bomhai obos thangnai nu lukurok no le lason temo kokosar nai ma haje samtang tongni marok no tu omote hai kok kasarani musugo omote hai jaga omote horolai saulai ke chini dokha ni bangoi thinango chwng ore pore soino cycle ine pore wo
जाते उमाहाय सामु सिद्रा तां तंनाय रनो माने ताखायबाय जे दिमाहाय के नों रिक्वेस्ट खायखा हायब्ले ना रिक्वेस्ट ओमफ्राय के हामबाय गनि नि सिनेमा साग्रा दारा आनि सिनेमा के मुखा ओमफ्राय के हामबाय जतो न खा